Merry Christmas. I stand here before you today to testify God's grace, love, and mercy for my family. Chieina, arui ina Bible verse akha pāuke. Exodus 12 wui 13 li hithāda kapihaida khaleina. And the blood shall be to you for a token upon the houses where ye are, and when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be upon you to destroy you when I smite the Egypt. Da kapihaida lei. Okay. Arui atam hili ina ishi ojā pastor kala Christmas committee li tarākha ningshida lei, ili space khiwui miwui vang. Chieina ina sharing sā kaji hi part khani eina sāra. First pali hospitalization, chieina secondly thanksgiving. Arui 2024 li ishi family wui vangva Year of Miracles khangasāna. Chieina ina khararchan chi mathang mathangna hāngtāke. Achon thang Thanksgiving Day thang hi nathum church kakābingna shāda leira, ishi ojāna Ningrisemna 5% chance of survival da mention kasāva chi ishākhararna. Chieina a hi liver cirrhosis leihai kasāna. Chieina arui ishi Gangaramli hospitalize sālaga, chiwui department katongkha liver, lungs, kidney katongkhawui department experts bingna awui hiva damage chi irreparable sāhaira, chieina liver transplant is the only solution da ishili shenglāk eina day one wui eina hāngkahai kasāna. Sorry about that. Yeah. Chieina kathā khalei jiakha arui ishi 18 June li Taosemda hoi vāli, a hina firstly loose motion shālaga chimthangli fever kasā haina, chiva chi subside sāhai chili ngazinliva awui hi breathlessness rāhaida emergency khuirālu, chieina chiwui kazang, ishi zangkharao da wui eina doctor na hāngkahaina, nashi ICU bed darkar sāi da, kha masamphangrarthu. Chieina chi atam chili awui blood pressure chi 40 tāhaina, which means he could have just dropped dead and that was it. Chieina hi hāngkhangaivanava ishi vangva miracle chi chiwui eina haophok kahai kasāna. Chieina next day va hi thankfully ICU bed samphanglaga ili doctor na briefing kasā kasāna. Hithāra, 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 hithāra. Evening or more like ngayāvak hi, a hi dialysis sāhaora da kahāng sāna, kha kachiwui by afternoon, ishi pung 3 eina dialysis haophok kahai sāna, chieina. Arui normal dialysis, which takes 3 to 4 hours va hila, it didn't work. Chieina ishiva along the way, arui CRRT, medical profession li zangtheira hi, thāda 24 hours hi continuous dialysis kasāna, because it's supposed to be easier on the heart. Chi chi kathumshi cycle, and if the machine, if there's a clot, the machine just break, I mean, it collapses and we have to start all over again. Da chieina chiwui chila tarākha ishi chi face sālaga kasāva sākhuiya. Chieina athangwui entire night chi ishiva blood pressure chi 55 lila mahenkarar chi kasāna, chieina, oh, hiva maringphungmara chiwui ningla leiphunghao. Chieina chithālaga ashama ngayāvak shong hi ngasotnaobing rāphok kahaina ina, chieina chi atamliva Yorthingbing ini pamda khalei sāna, ala ishi attendant wui bed li pilaga, khararchan chila khi sākhavai lam leithu, arui ningna mangser kahai sāna, chieina ala chap pamda khalei chi ila thāda shākha hāngkhavai lam leithu, khikhala mangrok chieina. 3 o'clock in the night li, aruiva hi khangachei eina ngayāshunga telephone wui reception wui chili, shri lingsāna da khongkahai sāna, laga khong, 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 iva ningrāknaida, hi pa iva ina guard pali shokholaga ali tangsākhaora da, phaningchamda leilaga, avāna phone chi pick up sālaga, phone call chi ivang sāsā chi. ICU eina ili kālu da, chieina kā chili khi hāngra jiakha nashiwui ventilator li sanghaora, chieina chiva chi ngalāngda iwui ningva ngateongai zatkahai, khiwuivang khala jiakhava ishi family va ventilator jiakha khamathān associate masā jina, way back in 2019, iktuivala ventilator li sanglaga she never made it, chieina thāda chi kānthuikahai sāna. Chieina doctor li ina ngahān jina, ta kathā hi ventilator li masangakha masāpaimala, how much time do I get to decide, da ngahān chieina, "Oh, madam, I'm waiting for you to say yes so that I can start a process," jiluikahai. Chieina, okay, da okay, thāda Varena li misangkahai kho, da chi ventilator jiakha thāda more like goodbye mongai na chili misangkahai kasāna. Chieina chiwui mathangli kathā khala jiakhava, Taoshangwui condition la few days chiva it just remained critical. Chieina ina doctor li ngahānui ji sāna, what is the exact status da hāng chieina ana, wow, 5% chance of survival da kahāng sāna. Chieina, only 5% chi, at least it's not zero, jilaora na. Chieina, naoda Taoshangmi rāyālaga shokhaila awui routine checkup khavāli, same doctor li ngahān jina. So what was exactly my status when I was in the ICU, chieina? "Oh, gentlemen, you were almost gone, but I had to lie to your wife, saying that you had 5%," kaji kasāna. Meaning to say, ishi chithāwui stage eina hankhaung kasāna wo, chieina ishi miracle after miracle samphang ji chi, chiwuili kahāng sāna. Chieina, aruivava, next pali kathā khala jiakha ishi Taoshangwui bed hi, bed number 7 da leisāna. Chieina, chi atamliva, I just didn't give much attention. Kha arui thāda going back to the biblical significance of the number 7, naoda hi adding 2 plus 2 plus 2 together li rātāser ji kasāna jiakha thangli again ili doctor na ho chieina kā chieina, iwui ngalemchangva chili mi akhali ngazek sāshina, doctor na ana khi hāngra jiakhava, bed number 8 pa hi, a hi thikahai. Chieina, doctor pa china ashiwui process zatphokhaolu, khuishokvai da hāngpamsā. Chieina, chi mamangchangli kathā khala chiwui aunty pa hina, ini phone sāngarokka ili cho seisālu thukmeisālu, ili, aja hi, I had this strong feeling about the Passover. Chieina chili seihāla sāhaira. So we have to claim back Taosem's life because he's been washed with the blood of Jesus Christ. Chieina chili na pheisin sāla seihāla sālāk kajiko, sālāk jiko, na hāngsā ji sāna. Chieina asham, the khido athangwui mi khuithuikahaiva bed number 8 pa, like, ishili kanmihaiva chi, chiwuivang eina ina significant sānaida chi Bible text chi pākashok kasāna. Chieina hiwui Bible text pa hi, hi pa hi nathumla claim sālu, kha iva thāda ishiwui vang lāka dala phaning ji kasā khoyo. Chieina, chithāhaira, chieina aruiva, ishi khikhala hospital li kapam hi, 1 year, 1 month kachao jidai, laga ngasotnaobing, family, church katongana seihā sāmilaga, Taosemang sāmila maning chi iwui vang sāmi jina, khiwuivang khala jiakhava, iva migraine hi zakshina ji kasāna, chieina summer li, kyang shokhaiakhava, ngazin ungkapiva shi migraine kazālaga. Kha entire June, July chiwui kasā chi kapai maning chi yongzat, yongzatlaga, akha shidal migraine makazā chang jidai. Chieina thāda, kateo, teo, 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 all along the way hi shānkhui khavai mang ji kasā jidalei yang. Chieina, arui ishili, arui hospital li hili tarā sākhavai lam leithura, medication will go on. Chieina, nashina hiwuili in between, because we got 15 days window arui liver transplant sākhavai chi. Chieina chi yong, yong, yonglaga SDM office li vā arui residential proof thāthāwui vang eina 3 whole days SDM li ili harass kasā chi kapai maning ji kasāna. Chieina naodava chiwui maramla leisāpapamma, because God did not make this journey easy for us. Easy sāsai sija would have taken everything for granted. Chi chila rāshānkhuinao ji kasāna. Chieina, chithāhaira, laga paperwork kupsangserhaira, chieina issue side einava ready sāhaina. Donor la, laga Taosemwui nephew, a hi police sā jina, chieina thāda, same force li zanghao, laga uncle sāzanghaida iva awui vang sāmiphungra da, nganingtitlaga, a hi, awuila test results came thāda mayāhaira jihaida. Chieina aruiva lastly, ashi committee pa hina interview kaho patient, donor and the donor's mother. Chieina chili, haophok eina Taosem pali, "Okay, how much did you pay the donor?" jihai. Second, naoshinao pali yang chap, 25, laga, ashi board mi mati china, thāda corner mati eina question thāhaikhala, naoshinao pa hila nervous kahao, chieina mathātla mangahānkārathu, chieina the board made a conclusion that the boy is nervous, he is not willing, he must have been paid. Chi luingaina chi. Chieina donor avana jiakhava, a hi rameivana, chieina akarui pension samphangda khalei sāna. Thāsālala, nali nashāpāshina kayākha mi chiluihao. Chieina ashama report kharāliva very adverse. Laga ishiwui request for liver transplant chi outright reject sāmikahai sāna. Chieina chithāda leilaga ishi aruiva higher ortho li vāra chieina. Chili, thankfully, chiva achon akali ishiwui friend akhana chi Noto li pamlaga ana, she guided us, laga ana helped us, laga chili ishili hearing atam chila promptly mikahai kasāna. Chieina simultaneously ishinala LFT wui vā, chieina KFT vā, chi atamliva wonder of wonders, chili Taosimwui liver chi regenerate sāphok haisā china. Athang doctor katongkhana masāpaitha thamra da kahāng chi. Chieina that's how God works, thāda ithumnava impatient sāna da mangarai kharar hospital li kachāng akha kapam chiva patients la kupkahai sāna, chieina zombie thādala zatpapam changda yang. Chieina arui changva Taosim hi ala thāda recovery sāda lei, thaklāk eina, kathāla nashiwui nathum katongwui seihā chila ningchāngshinga, laga chieina arui awui kazāhai katong hi, and every, that it was more like an ordeal, and I thought that was the most harrowing time da phaning kasā chieina. But on hindsight, hiva hi ishili sokhami chi shānkhuilu da ngaironronda ishi patience na try sāmamānmilaga rākashok sāser sā china, because we realized later that God was totally, totally in control all the time. Chieina thāda it was also one of the most humbling experience na chipai. Chieina arui hili mi katongna seihā sākhami chipaina point number 2 na, chipa chi masāngluimara. Chieina ngasotnaobingna hili office wui einala atam chi khuishoklaga ishili rāngasopammi, tiffin tangdala khuirāmi, laga seihā kasā chiva sāmiphungkahaina. Kahaina fasting sāmi, laga thāda chimangna mashapna, chithāda pheisāla sangmi thuida, thāda overwhelmingly amazing chira, thāda ili describe sālu jiakha ishi whole experience pa chi, chieina ningshina kachanga, laga ina hili akhava specifically mention sāhai kathā khalei jiakhava, ishi liver transplant sāhaora, chieina Taosim ishiwui organization Indo-Tibetan Border Police pashinala crowdfunding sāmikahaina. Hina khipāna initiate sāmi khalei jiakha two DIGs Mavareshi chi. Laga ashi about 500 plus mina. Chi sākhami chi maybe about 10 to 15% leira Vareshibing chi. Thāda ina kahāngpana va ithumna, we have this attitude that mai i Vareshi da ina holy sāmeiya, ina hakmei da phaningshon ya athumna blood donation rākahai, laga ashina sāmikahai katong chi nathum masāmimana kaji pa maning ko, kha ina pana va, ithum pana va athumli Mavareshi da condemn sāngailāk eina phaninglaga pamda khalei pa chi, chiwui chiwui vang ina mention kasā kasāna. Chieina iwui vangva hili jiakha ashi mayanglila ngasoida aruiva va, thāda the real insaniyat li hora da phaninga. Chieina arui ina hili ningda khalei ya athang mai chiwui testify kasāli langmeida, ishina khipākhali personally thank you dala phone sākahaila malei, hokhuilaga khararchan sākahaila maleimana, kha thāla nathumla chili mind sārila maphaningna, jiakhava pastor li update sāpam china pana va. Chieina achiwui hina thāda formal thank you note na da khuimilu nathum katongkhana. Laga ishili somikahai hili langmeikharda nathum katongkhali Varivarana somilu chi ishi family tangda leida praise sākachang ko. Laga arui chingri eina nganāmikahai vang ningshilāk haira. Amen.